Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat. Jumpa lagi dengan saya Marco Fishing. Pagi ini saya sudah sampai spot. Saya di sini saya mau coba mancing ikan kerapu, tompel dan lain-lain. Dan sih kita di sini nggak ada target. Targetnya ikan apa aja. Jangan menggunakan umpan udang hidup. Teknik dasaran timah atas. Oke, bagaimana keseruan mancing saya pagi ini? Saksikan terus Marco Fishing. Mantap. Sebelum mancing kita ngopi dulu sahabat, biar mantap. Kita ngopi dulu, ngopi. Kena nih. Gede lumayan nih katanya. Lumayan gede. Anjrit. Lempar nyut. Dapat ikan yang gede. Ayo kerapu, makan. Tompel lagi, ini lepas pula. Ya kagak lepas. Mantap. Tompel melulu.
Widih. Ini ikan di sini. Jos. Widih. Langsung strike sahabat. Lempar langsung nyut. Anjrit. Udah. Nah. Ini sakit hati. Bocelnya depan mata lagi suwe.